Järgmine lõõtsamees, keda külastame, on Tartumalt pärit Raul Roosiväli. Esimene lugu, mis kunagi ammu selgeks sai, oli üks vanamees raius üht jämedat puud. Ja tänapäeval on Lutika viiu samal viisil ja millel on vist 60 salmi. Õnneks on see lugu meeles. Üks vanamees raius üht jämedat puud, ehk Lutika viiu. Ei paistab, et see esimese loo õppimine oli niimoodi, et vanaisal oli kalõõtspill. Ja see oli ka kapi otsas, ilmselt pikkust juba oli, et sai kapi otsast alla tõmmatud. Vanaisa mängis kalõõtspilli ja tema see kõige suurem esimene eeskuju oli. Ja teiseks oli onu, kes oli ka selle ajal väga kõva ja praegugi päris hea pillimees. Ja see hoidis nagu seda asja värskena, kuni tuli pikk paus, võibolla isegi 10 aastat, kuna pille ka ei olnud selle ajal võtta. Ja peale seda pikka pausi tuli meelistes üks tore inimene, Kadri Laube, kes tegi milliste seltskonnaga huvitava projekti, kus me esitasime regilaule, tegime näitemängu ja tema ka tubli lõõtspilli inimene tuletas mulle lõõtspillimängu meelde ja sealt siis sai nagu uus algus pihta. No alates aastast 2003 ja sai asi nagu üles soojendatud, aga peale seda on jälle niimoodi ikkagi suhteliselt niimoodi projekti korras. Ega endale mänguisu väga palju ka ei ole, et nüüd võtan iga õhtul kätte ja muud kui mängin. Aga siis tuli ka vist mingi ka peaaegu 10 aastat sellist vahet, kus leiti meid üles ühe kuldpulma tähistamise jaoks. Nimelt me ühe härraga, kes mängib kannelt, ka oma küla mees, lõime nii-öelda seljad kokku ja hakkasime sellist tuot tegema. Kanne Lõõts. Muusika suhe on nii palju, kui koolis on muusikatundides käidud. Muusikatunnid olid muidugi head tunnid, kus sai teisteks tundideks õppida. Ja see ongi tegelikult kõik, et võib öelda, et olen metsik. Ja tänase päevane ja ka koolitust kuskilt ei ole niimoodi hankinud. Lõõtspilli mängimise vastu huvi on olnud kogu aeg, võib öelda. See on tuli, mis on hõõgund tuhal ja siis, kui soodne moment on, siis ta lööb välja. Lõõtspilli mängimise vastu huvi on viinud selleni, et
et oleme saanud kandlemängijaga kokku ja tänu sellele on repertuaar nüüd läheneb küll 80 ja plussile loole, mida kunagi ei jõuagi tavaliselt algusest lõpuni ära mängida. Ja muidugi lisaks ikkagi lõõtsalood, need on vanast ajast välja kaevatud. Ja neid tuleb ikkagi elus hoida niimoodi traditsiooni edasviimisegi mõttes. Et ja lisaks siis nii-öelda tänapäevased süldilood isegi, miks mitte lõõtsa peal mängida. Ei, tegemist on ja õnneks julgen öelda, et väga palju ei ole, et suvi on väga lühike. Ja tegemist on üsna palju, mis tõttu isegi kodused tööd teinekord kannatavad. Et, aga nüüd asi nüüd väga hull ka ei ole. Ja ausalt ära öeldes, ega siis iga nädalavahetus küll ei jõuakski väljas käia. Aga ja rahvale tundub, et läheb see meie asi nii-öelda peale, kuigi me oleme kõik metsikud ja üritame olla rahvast üks osa. Ja pillimängu välisel ajal olen firmajuht ja täiesti nagu hoopis teisest valdkonnast. Kultuuriga ei ole seal midagi pistmist. Lõhtpillimängiga veel vähem. Et ehitame veeautosid, prügiautosid. Nii et üsna teistmoodi valdkond, mis ei sega muidugi teist ja teine ei sega esimest. Viimane lugu, nimetame seda viimaseks looks, et see on siuke ka traditsiooniline lõõtspilli lugu, mis on päris nõudev näppude osas. Aga mängin siis nii palju kui tuleb sellest viimasest loost. Kui nüüd meelde tuleks, mis see lugu oli. Just enne proovisin, tuli palju paremini tuli välja.